Բարեւ սիրելիներ, մեզի համար պիտի կարդամ Մատթէոս Աւետարանէն 4-րդ գլուխը, 1-ին մինչեւ 11-րդ համարները։ Եկէք լսենք մեր Տէրոջը խօսքը։ Այն ատեն Յիսուս անապատը տարուեցաւ Սուրբ Հոգիէն, չարախօսէն փորձուելու համար։ 40 ցերեկ ու 40 գիշեր ծոմ պահելէն ետք անօթեցաւ։ Եւ փորձիչը մօտենալով անոր ըսաւ. «Եթէ դուն Աստուծոյ որդին ես, ըսէ որ այս քարերը հաց ըլլան»։ Ան ալ պատասխանեց. «Գրուած է. "Միայն հացով չէ, որ մարդ պիտի ապրի, հապա ամէն խօսքով, որ կ'ելլէ Աստուծոյ բերանէն"»։ Այն ատեն չարախօսը առաւ, տարաւ զայն սուրբ քաղաքը, կայնեցուց զայն տաճարին աշտարակին վրայ եւ ըսաւ անոր. «Եթէ դուն Աստուծոյ որդին ես, վար նետէ քեզ ասկէ, որովհետեւ գրուած է. "Իր հրեշտակներուն պիտի հրահանգէ քեզ համար, որ իրենց ձեռքերուն վրայ կրէ քեզ, որպէսզի քարի մը չզարնես ոտքդ"»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Դարձեալ գրուած է. "Մի փորձեր Տէրը քու Աստուածդ"»։ Չարախօսը դարձեալ առաւ, հանեց զայն չափազանց բարձր լեռ մը, ցոյց տուաւ անոր աշխարհին բոլոր թագաւորութիւնները ու անոնց փառքը եւ ըսաւ անոր. «Ասոնք բոլորը պիտի տամ քեզ, եթէ իյնաս երկրպագես ինծի»։ Այն ատեն Յիսուս ըսաւ անոր. «Ետիս գնա, Սատանայ, որովհետեւ գրուած է. "Տէրոջ քու Աստուծոյդ երկրպագէ ու միայն զինք պաշտէ"»։ Այն ատեն չարախօսը թողուց զայն եւ հրեշտակները մօտեցան ու սպասարկեցին անոր։ Տէրը օրհնէ իր սուրբ խօսքը։ Ուրեմն հոս կը տեսնենք, որ Յիսուս ինքզինքը կը պատրաստէ, որ Տէրոջը գործը կատարէ այս աշխարհին վրայ, եւ անապատը կ'երթայ, եւ 40 օր, 40 ցերեկ, 40 գիշեր ծոմ կը պահէ, որպէսզի պատրաստուի այս մեծ գործը, որ Աստուած ղրկեց իրեն, որ կատարէ, որպէսզի ինք ազատէ Աստուծոյ ժողովուրդը եւ իր կեանքը յանձնէ խաչին վրայ։ Ասի դիւրին գործ մը չէր, եւ Յիսուս ինքզինքը կը պատրաստէր, եւ ճիշդ այս ժամանակն էր, որ չարախօսը, Սատանան եկաւ, որպէսզի իրեն փորձէ։ Եւ կը տեսնենք ինչպէս փորձեց Յիսուսին, եւ կը տեսնենք, որ միեւնոյն կերպով մեզի ալ կը փորձէ։ Ուրեմն եկէք նայինք, թէ ինչպէս փորձեց Սատանան Յիսուսին այս առիթով։ Կը տեսնենք, որ երբ Յիսուս անօթի էր, այն ժամանակ Սատանան յարձակեց իր վրայ եւ փորձեց, գիտնալով թէ Յիսուս տկար էր, եւ Սատանան նոյնն ալ մեզի ալ կ'ընէ։ Երբ տկար ենք, երբ տկար կը զգանք, այն ժամանակ կը յարձակէ եւ կը յանդիմանէ մեզ եւ կը փորձէ մեզի, որպէսզի Աստուծոյ մերժենք, Աստուծմէ դառնանք եւ Աստուծոյ խօսքին չհաւատանք։ Առաջին փորձումը, որ կու տայ, այս է։ Կ'ըսէ. «Եթէ իրապէս Աստուծոյ որդին ես, այս քարերը հաց դարձուր եւ կեր»։ Գիտէր, որ Յիսուս իրական մարմնային պէտք մը ունէր, անմիջական պէտք մը ունէր, եւ գիտէր, որ Յիսուս կարողութիւնը եւ ուժը ունէր, որպէսզի այդ քարերը հացի դարձնէ։ Եւ Յիսուսին ըսաւ. «Կարողութիւնը ունիս, Աստուծոյ, եթէ իրապէս Աստուծոյ որդին ես, կրնաս այս քարերը հաց դարձնել եւ այդ պէտքը, այդ անմիջական մարմնային պէտքը գոհացնել։ Ինչո՞ւ չես գործածեր այս ուժդ, այս կարողութիւնդ, գործածէ եւ միայն ինքզինքիդ եւ քու պէտքերուդ նայիր եւ գոհացուր»։ Անշուշտ Յիսուս Սատանայէն շատ աւելի լաւ գիտէր եւ գիտէր, որ ոչ միայն հացով կ'ապրի մարդ, հապա այն ամէն խօսքով, որ Աստուծոյ բերանէն կ'ելլէ։ Այո, Յիսուս մարմնային իրական պէտք մը ունէր, բայց գիտէր ան պէտքէն շատ աւելի իր հոգեւոր պէտքն էր, այդ պէտքը, որ Աստուծոյ խօսքին հնազանդ մնայ։ Մենք ալ, թէեւ մենք մարմնային պէտքեր ունինք, թէեւ մենք անմիջական պէտքեր ունինք, պէտք է վստահինք եւ Աստուծոյ վստահինք, իր խօսքին վստահինք եւ գիտնանք, որ նաեւ հոգեւոր պէտքեր ալ ունինք, որ մեր մարմնային կամ անմիջական պէտքերէն ալ աւելի կարեւոր է։ Եւ Յիսուս գիտէր, որ իր հոգեւոր պէտքերը իր մարմնային պէտքերէն շատ աւելի կարեւոր են։ Ուրեմն կրցաւ մերժել այս փորձառութիւնը, որ Սատանան բերաւ իր առջեւը։ Երկրորդ, Սատանան կը փորձէ Յիսուսին եւ կ'ըսէ, որ կը հարցնէ իրեն, որ Աստուած քեզի իրապէս պիտի պաշտպանէ, պիտի օգնէ քեզի։ Եւ ըսաւ, տարաւ իրեն տաճարին վրայ եւ ըսաւ. «Ինքզինքդ նետէ, քանի որ գրուած է Աստուծոյ խօսքին մէջ, որ Աստուած քեզի խոստում ըրած է, որ քեզի պիտի պահէ եւ պաշտպանէ, իր հրեշտակները պիտի ղրկէ, որպէսզի քեզի ապահով պահէ»։ Եւ մեզի ալ նոյն փորձառութիւնը կու տայ։ Կ'ըսէ, որ Աստուած իրապէս այս բաները խոստացաւ քեզի, որ քեզի պիտի պահէ, քեզի պիտի պաշտպանէ, իր հրեշտակները պիտի ղրկէ քեզի, որ քեզի ապահով պահեն։ Եւ Սատանան կ'ուզէ, որ Յիսուս եւ մենք փորձենք Աստուծոյ խոստումները, ոչ միայն հաւատանք, բայց իրապէս փորձենք, որ կասկած ունենանք, թէ Աստուած իրապէս մեզի հոգ պիտի տանի, իրապէս Աստուծոյ խօսքին մէջ խոստումները իրական են, բայց նաեւ Յիսուս գիտէր պատասխանը, ըսաւ. «Դարձեալ գրուած է, թէ քու Տէր Աստուածդ չփորձես»։ Ուրեմն մենք ալ պէտք է հաւատանք Աստուծոյ խոստումներուն, գիտենք, որ ճշմարիտ են, գիտենք, որ ինք պիտի կատարէ իր խոստումները, բայց պէտք չէ փորձենք, մեր գործն է միայն, որ հաւատանք եւ հաւատքով ապրինք, գիտնալով, որ Աստուած իրապէս մեզի կը պահէ եւ կը պաշտպանէ։ Աստուծոյ ըսուածը իրական է, հիմա ինծի կու գայ եւ իրապէս կը կատարէ իր գործը իմ կեանքին մէջ։ Ուրեմն աս փորձառութիւնն ալ կրցաւ Յիսուս մերժել եւ կրցաւ դիմանալ գիտնալով եւ իր բոլոր վստահութիւնը տալով Աստուծոյ խոստումներուն, չի փորձեց Աստուծոյ։ Վերջին փորձառութիւնը, որ Սատանան բերաւ Յիսուսին, ըսաւ, որ պիտի տայ աշխարհին բոլոր թագաւորութիւնները Յիսուսին, եթէ միայն ինք իրեն երկրպագէ եւ պաշտէ։ Եւ ճիշդ աս էր Յիսուսին գործը, ճիշդ այս պատճառով էր, որ Հօր Աստուած ղրկեց Յիսուսին, որպէսզի ազատէ աշխարհին ժողովուրդը, ազատէ իրենց, փրկէ իրենց, բայց ինք պիտի կատարէր այս գործը խաչին միջոցաւ։ Ուրեմն Սատանան հոս կը փորձէ Յիսուսին եւ կ'ըսէ. «Ես քեզի կու տամ աշխարհին թագաւորութիւնները, ամէն ինչ որ կ'ուզես կու տամ քեզի, միայն ինծի պաշտէ եւ երկրպագէ»։ Յիսուսին կ'ըսէ, որ կրնամ այս գործը, որ պիտի ընես, կրնամ կատարել առանց չարչարանքի, առանց դժուարութիւնով, առանց խաչով։ Ինչո՞ւ պիտի երթաս չարչարուիս եւ խաչին վրայ մեռնիս, միայն ինծի երկրպագէ եւ ես քու ամէն ուզածդ կու տամ։ Եւ ճիշդ նոյնպէս Սատանան մեզի ալ այսպէս կը փորձէ։ Կ'ըսէ, որ մեզի ամենալաւագոյն բաները կու տայ, այս աշխարհին թագաւորութիւնները կը խոստանայ, որ մեզի տալ, եթէ մենք միայն իրեն պաշտենք եւ երկրպագենք, եւ կ'ըսէ, որ ինչո՞ւ պիտի չարչարուիս, ինչո՞ւ պիտի դժուարութիւնէ անցնիս, ես դիւրին դիւրին քեզի այս բաները պիտի տամ, միայն ինծի հետեւիր։ Բայց այն ժամանակ Յիսուս ըսաւ. «Ետիս գնա, Սատանայ», քանի որ գիտէր, որ միայն Աստուծոյ պիտի պաշտէ եւ երկրպագէ, եւ մենք ալ նոյնը պէտք է ընենք։ Թէեւ մեր կեանքի ճամբաները դժուար պիտի ըլլան, թէեւ պիտի չարչարուինք, թէեւ դժուար բաներէ պիտի անցնինք, գիտենք, որ միայն այս կերպով է, որ կրնանք ստանալ այդ բաները, որ Տէրը կ'ուզէ մեզի օրհնել։ Սատանան մեզի կ'ըսէ, որ այս օրհնութիւնները պիտի տայ, բայց իրապէս իրեն չէ, որ մեզի տայ, միայն Աստուծմէ կու գայ այս բարի բաները, եւ Յիսուս ճիշդ աս ալ գիտէր։ Գիտենք, որ մեր մարմնային եւ անմիջական պէտքերը իրական են, եւ Աստուած ալ գիտէ, որ իրական են։ Պէտք է վստահինք, որ ինք մեզի հոգ պիտի տանի, բայց մենք պէտք է մեր հոգեւոր պէտքերը մեր մարմնային պէտքերէն առաջ դնենք։ Նաեւ կը տեսնենք, որ Աստուծոյ խոստումները Սուրբ Գիրքին մէջ իրական են եւ ճշմարիտ են, բայց մենք պէտք է հաւատանք եւ պէտք չէ փորձենք Աստուծոյ, եւ նաեւ կը տեսնենք, որ այդ դժուար գործերը եւ դժուար բաները մենք պէտք է անցնինք եւ դիմանանք, եւ կը վստահինք, որ Տէրը մեզի կը զօրացնէ, որպէսզի կրնանք հասնիլ եւ անցնիլ այս դժուար բաներէն։ Սատանան մեզի կ'ըսէ, որ դիւրին ճամբան պիտի տայ, լայն ճամբան քալենք, բայց գիտենք եւ Յիսուս ըսաւ, որ նեղ ճամբան պէտք է քալենք, որ շատ աւելի դժուար է, բայց աս է Աստուծոյ կամքը եւ աս է Աստուծոյ նպատակը մեր կեանքին մէջ եւ մենք պէտք է հնազանդինք, ինչպէս Յիսուս հնազանդ եղաւ։ Եւ վերջնական կարդանք, որ Սատանան ձգեց, գիտցաւ, որ պիտի չի կրնայ փորձել Յիսուսին, եւ անմիջապէս հրեշտակները եկան եւ իրեն հոգ տարին, իրեն մխիթարեցին, եւ նոյնպէս մեզի ալ Աստուած մեզի հոգ կը տանի եւ կ'առաջնորդէ, երբ մենք կը մերժենք Սատանային փորձառութիւնները եւ մեր բոլոր հաւատքը եւ վստահութիւնը իր խոստումներուն մէջ կը դնենք։ Տէրը օրհնէ ձեզ։